Kirimi asin haros dai na mapakinabangan pa ang rescue vehicle kang barangay Agus Pulangi Albay matapos na makasalpok sa poste sa gilid tinampong saup kang barangay Kinali sa nasabing banwaan alas 5 ning hapon kang Lunes, Disyembre 2. Sigun kay Police Lieutenant Colonel Edgar Azotea, kan Pulangi Municipal Police Station, pasiring kuta sa ospital ang rescue vehicle na pigmamaneo mismo kang punong barangay, ngani magdaraning sarong pasyente. Alagad man tang pigbabaybay kan driver ang lugar kang insidente, nagbalo subot ining mag-overtake sa sarong bus alagad nasa agidan ini, na nagresulta sa pagkakabangga kani sa poste. Pag-overtake niya, di po sila nagka-estimitan, sa madaling sabi. So, of course, mabilis po. So, siyempre, rescue po ito kasi may dala siyang pasyente. Nagsabitan sinda, kaya po nakabig ang driver sa tuon niya, kaya po nakasalpak duman sa poste. Sumina po ning minor injuries ang mga lunad kang rescue vehicle, natulos man na pigrespondan kang otoridad asin pigdara sa ospital. So, pasyente po, na-aksidente sa sarong kawat. Medyo may mga gasgas, may fracture, supposed to be dadarahon duman. So suka nag-assist po sa iya, dito po ang nagsuffer kay diit na minor injury sa loob po kang rescue vehicle. Dugang pa ni Azotea, kumpleto man sa mga signages ang nasambit na tinampo, posibleng nagkataon sa nasubot na mauran asin malas ang dalan. Talaga pong problema nasa driver na in case nag-uuran, mahidali, nagmamadali, nagbubukod po sa uran. So ang nagiging kausa po is aksidente. Sa presente, nagpaparayray pa sa ospital ang mga nalugadan, mantang nagkaigwa naman ng pag-uulay ang ambuslados. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.